Takı Sanat Atölyemize hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere kıyafet tamiri ile ilgili bir video hazırlamayı düşündüm. Tamamen doğaçlama gelişen bir olay. Öğrencim Burcu'nun taytı bu şekilde gördüğünüz gibi deforme olmuş. Tamamen bir yırtık yok fakat bunu bir yerlere taktırmış muhtemelen. Böyle ön kısmında da var. Şu şekilde arka kısmında da böyle küçük küçük çentikler şeklinde bir yıpranma olmuş. Tabii ki biz ne yapıyoruz? Her zaman atık malzemeleri değerlendirdiğimiz gibi kıyafetlerimiz zarar gördüğünde de onları tekrar kullanılacak hale getirmeyi tercih ediyoruz. Bunun için hem taytı tamir edeceğiz hem de ona yeni bir hava katacağız. Dikiş ipliklerimiz var burada. Ben şöyle düşündüm. Bu tayta böyle çiçek böcek işlemek pek havasına uygun olmayacak. Şu şekilde dikiş yerleri var taytın. Bakın böyle kot ipliği dikişi. Benim de elimde aynı renkten kot ipliğim var. Aynı renkten kot ipliğimle taytın bu havasını bozmadan deforme olmuş yerleri kapatacağız. Benim kot ipliğim biraz ince olduğu için bunu şu şekilde göstereyim. 2 kat yapıp iğneden o şekilde takacağım. 4 kat iplik elde edeceğim. Önce arka taraftaki deformeye gidiyorum. Deformasyonun olduğu yerden bir ilmeğe ipliğimi takacağım. Deformasyonu kapatmak için çaprazlama yapacağım. Tıpkı işleme yapar gibi. Eşit mesafelerde. Çapraz kullanacağım. Döneceğim. Az önce battığım yerlerin tam hizasından çapraz gideceğim. Çeyişler gibi. Deformasyonu kapattık fakat bu burada tek başına olursa bir sökük diktiğimiz anlaşılacak. Bunun anlaşılmaması için, bir desen gibi görünmesi için yanlarından desene devam edeceğim. Mesela buraya bir kot dikişi yapalım. Bakın ileriden batıyorum. Dönüp batıyorum. Tekrar ileriden çıkarıyorum iğnemi. Düz bir şekilde gidebilmek için. Başına bırakmamak için birkaç dikiş deseni daha yaptım. Şimdi de bu çaprazlamanın aynısından küçük bir tane en ucuna yapacağım ki bunu tamir için yaptığımız belli olmasın. Gördüğünüz gibi taytın kendi deseniymiş gibi duran dikişler ekledim. Aslında tabii ki bu taytın yerine yeni bir tayt alınabilirdi. Çok pahalı değil. Ama bizim en büyük misyonumuz neydi? Artık kullanılmayan eşyaları tekrar kullanılır hale getirmek. Evet, şimdi sıra diğer deforme olan bölgelerde. Bakıyorum mesela burada var. Buraya sadece 1-2 çizik atıp şu şekilde desen haline getireceğim.
deformasyonumuzu da bu şekilde desene çevirdik. Evet, şimdi tek tek diğer deforme olan bölümlere beraber devam edeceğiz. Deforme olmuş bölgelere benzer işlemleri uyguluyorum ki Titan modeli bu şekilde gibi görünsün. Burası da böyle güzel bir desen oldu. Bu arada inekli kahvemizi de içelim. Ne haber inekli kahve? Bakalım başka deforme olmuş yerimiz var mı? Şurada birazcık görüyorum. Küçücük. Şöyle. Oraya da küçük bir desen yapacağım. O minnacık deformeyi de kapatalım mı inekcim? Bence kapatalım. Titan'ımızın tamir kısmını bitirdik. Bakın burada bu şekilde bir diz kısmında böyle bir desen yaptık. Sonra paçasında vardı. Şöyle bir desen yaptık. Arka kısmında vardı. Şöyle bir desen yaptık. Burcu kızımız giydiği zaman artık tıpkı modeli bu şekildeymiş gibi görünecek. Rahatlıkla kullanabilecek. Bu tipte tamir videolarımızı olsun, proje ödevleri videolarımız olsun, takı tasarımları, çok farklı takı tasarımları videolarımız olsun takip etmek için kanalıma abone olup beğendiyseniz videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizlere sanat dolu güzel günler diliyorum.